marhitehite parsarimatuaon ni natorasnami on. Parjolo dohononnami, baen damang ma jo gondang, musik mula-mula asa marmula gabe hami marmula horas. Gabe ma amang. Nunga baen damang be musikna i. Jongjong hami dison sampulu jari-jari pasampulu sada simanjujung. Ai dia marlobi hurang bona suhut on hami saluhutna maradophon Amanta Raja tarlumobi di hula-hulanami. Tarlumobi maradophon Amanta. Baen ma jo gondang somba hami bah. Asa husomba hami sude. Mauliate ma di parmusiknami, nga baen damang gondang, musik somba i. Dison hami jongjong marhitehite parsarimatuaon ni dahahang on. Asa gabe mangkorhon pasupasu na uli, pasupasu na denggan on di hami angka tinadingna tarlumobi di anggingku na tolu on. Asa liat ni panggabean liat parhorasan, baen ma gondang, musikna, musik liat-liat i. Tomu hamu boru i sian on. Boru. Iya. Iya, Bapak Isa. gabe marsikorasan hami dohot marsipasaoran dame marhite-hite parsarimatua ni dahahang on. Baen damang ma jo musikna on, musik partuaek i ma baen. Atik beha adong salelengon na ponjot di bagasan rohanta, boi do tong tapapuas marhite somba dohot siuksiuk tu raja ni hulahulanta. Songon i ma nang di hamu angka raja i saluhutna. Hami angka beremuna, tong do na hurang sigop, na hurang singkop do hami, marasa do hami di sude angka hahurangannami. Alai marningot do hami di tona ni angka damang dohot tona ni angka dainang. Ingkon hormat do hami tu hamu angka tulangnami Sigalingging. Molo tung pe di ngolu ni nantulang on ndang sanga hupature hami, ndang sanga hupatupa hami na uli na denggan di hamu laengku, unang pola dia rohamu. Songon i ma partingkianna ala marhuta na dao, jarang do hita marsitopotan. Alai molo nantulang na di Silalahi, i ma naung pajolohon anggo hami, ndang hea sabotulna so singgah tusi. Alai ala holip nantulang on, sian mata, sian huta Silalahi, molo mulak pe iba tu huta, sai tong ndang hea nisangahon tingki laho mamereng nantulang on. Di bagasan tingki on pe rajanami, di hamu saluhutna hulahulanami, di hamu inang baonami dohot angka anak ni tulangnami, dohot sude di hamu angka na marhahamaranggi na mardaun tubu. Ro hami dison marsomba tu adopanmuna, jarijari sampulu pala sampulu sada simanjujung. Anggiat nian molo tung adong angka na hurang, purpur ma i hu angin, maup hu alogo. Asa siboru puas ma i siboru Bakkara, puas ma i saluhutna sae ma soada mara. Di hamu amang pandenami parmusiknami. Angka parmusiknami, ba jolo amang naeng husomba hami angka hulahula on, alai umbahumba ni tao Silalahi ma jolo baen. Songon na lambat tarrimas ibana, asa songon na adong otik pake perasaan, molo tung pe lungun, alai lungun kebahagiaan ma idok roha nian i saluhutna. Ate. Baen amang. Bagi kendaraan roda dua ni jo, taratak on, geser be jo, roda dua. Asa mura tikar. Angka parkiran ni jo, jabon. nami na marhahamaranggi dohot tarlumobi boru nami, bere nami. Nunga sisada urdot hami, sisada jalo pasupasu sian Tuhan i. Antong, di tahu mual tu dibaen ma tu parahatan. Baen ma sitiotio, ampehon ma tu hasahatan. Hupangido hami angka kareta on digeser, tangi du inganan ni tamu do i, sangkundul annon. Asa adong inganan ni tamunta. Taatur angka kareta i, tapasada manang di dia parkirna na bagak. Mangido asa pabola isi tikar, ndang adong kundulan, ndang adong kursinta. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi, tarlumobi pomparan ni Ompu i Raja Sigalingging. Songon dua do Raja Sitanggang Sidabuhul Manihuruk, partingkian on hupasahat hami tu hamu. Muna sian hita na marhahamaranggi bona suhut. Ro do hami keluarga sude pomparan ni ompunta si Raja Sigalingging dohot sian si Raja Sitembang dohot si Raja Naimbaton. Jadi nunga rade hami dison dohot gellengta saluhutna. Amang pande nami, di haroro nami asa maralaman hami ro laho manopot di partuaon ni dainang naung sarimatua on. Baen amang gondang na hombar. Ia, mangaliat ma langsung. Langsung ma gondang dia. partinodohon manang paidua ni suhut. Marga Sigalingging na ro sian Desa Nawalu. On ma toropta, on ma hagabeonta. Alai molo hubereng sabotulna, sian hita pompar ni ompunta si Raja Sigalingging na hurang torop dope hita. Ala terbukti di hutanta on, ai holan sada do hita sauruk. Berarti ndang boi dope hita adong tolu manang lima. Berarti anggo hita ndang na torop dope hita. Na mangido dope hita di hatoropon. Masihol dope hita di hatoropon. Ndang dope songon halak na sampe sungkot do hamoraonna. Holan hatoropon pe hita nga hurang dope. Jadi siala on ma marhitehon ulaon parsarimatuaon ni dainangta on. Sada ma tahinta ampara sidoli inang soripada bona suhut. Na sisada lungun do hita. Hata saonari na turut berdukacita, ro do hami keluargamuna sude marga Sigalingging. Di na patamahon, na pariahon ulaon sarimatua ni dainang on. Ianggo hami mandok tu hamu ampara sidoli dohot inang soripada. Ulaonta on ulaon na metmet dope. Alai sura tong ma i molo pe tung tarsunggul, on ma ujuna tarsunggul. Songon hata ni na matua, ianggo hagabeon i sabotulna nian ingkon mangolophon gabe nama nian. Alai molo ndang hami, ndang na patirida parigat-rigat bulung, patirida siratan. Alai i ma haroa tingkina pada tingki on di parboran dainang na sarimatua on. Santangka nai hurang nasibta. Bona suhut. Hubereng hami do i. Holso ni rohamuna, holso ni rohanami do i. Ia ma hua nian sian siangkangan on ro panggoari na gabe pasuksukon mambahen ulaon saur matua ni dainang on. Nunga waktuna anggo ala ni umur. Alai boha bahenon. Las i ma tangisnami hahaanggimuna saluhutna. Asa anggiat tu angka tingki na mangihut. Molo pe tung parjolo dainang on marsogot, singkop ma na di rohami ampara sidoli dohot inang soripada. Asa pintor gabe lam tamba, lam mariang angka ulaonta tu angka tingki na mangihut, godang dope angka acara silas ni roha di hita. Laos songon i ma dohot hamu na martinodohon. Ro do hami. Laos on ma nga husaksihon hami parjongjongmuna. Tampak do. Jadi lungunta nangkin sisada lungun ma hita dohot sisada horjok asa tu tingki na mangihut. Molo adong angka punguan, pintor hinsa ma hita laho manopot punguan, asa pintor tampak hita di masana di angka ulaonta. Jadi laos mangihut do muse di haroronami, didok rohangku ala. Olo, maksudhu sian hita ma. Sahat do muse sian peberes, maksudhu tor hatahon. Hatahon ma jo i parjolo, i do maksudhu. Jadi gabe ma jala horas di marhitehon di parmonding ni inang tua on, nang ni tua sada na tua-tua sian tonga-tonga ni bagasmuna anggia. Ison tangkas do hupabotohon tu ho. Ro do hami sian peberes na laho manutupi songon anggaran dasarta nang tapungka di 2 taon nang lewat. Jadi anggia songon on tangkas diboto ho songon na borngin. Adong bahasa ni songon ompung Nero parparluasan na mandok. Nga bagak nian anggia parromuan. Alai molo hami marpangidoan, ala ama sebagai penasehat di bagian peperesta on, gomos hupangidohon. Huihuthon hamu ma torus peperes on manang na tu dia pe. Inna penasehatta do na borngin molo ndang sala bege ahu. Jadi ahu tangkas ma sekretaris ni peperes on anggia, tangkas do huboto hamu piga na masuk. Tor langsung ma tusuk mata ni horbo ahu. Molo anggia Parisma ihuthon do anggia da. Molo angkon na masuk-masuk anggia. Anggia adong perubahan ni ngolu di hita tu joloan ni ari. Apalagi hita marga Sigalingging on hubereng sangat singkor do hita. Mauas hita pasu-pasu. Jadi marsiala ni anggi, pos rohanta tu Tuhan i. Martamiang na gomos hita, anggiat dilehon tu hita pasu-pasu dohot hagabeon ni hajolmaon dohot sinur ni pinahan. Mauliate boti ma, mauliate ma anggia da. Ia molo dainang on ndang tercantum anggota, alai ala maso do anakna dua, tanggongan ni na dua on ma dainang on. Jadi laos songon i do muse, seumpamana muse saur matua on simatua nami, tong do mangihut silas ni roha sian arisan on. Jadi asa tor tangkas hita marsibotoan, tar songon i ma aturanta. Jadi hata on asa mangihut tuson, asa pasahat hami ma tu haha ni partubu. Dohot inang soripada. Ala hami ma padua ni suhut di hita pomparan ni ompunta si Raja Sigalingging. Songon mambuat gao ni pargonsi. Aha do te goarna i te? Tuan, indahan ni pargonsi. Nunga hupatupa hami sian hahaanggimi son, molo pe songon on na boi tarpatama hami laho mangurupi ulaonta di tingki on, halashon ma i. Asa na nia pagabe na nia tabo-taboan. Molo tung songon dia pe na boi tarbaen hami sian hahaanggim saluhutna. Sai tondinta ma horas marsianjuanjuan, huhut marsigomgoman. Songon i ma dohonon nami. taringot di silua tangan nami. Hata on hupasahat hami ma tu haha na partubu. Tiba dison ama ni Harapan. On ma hami ginompar ni ompu i si Raja Naembaton i. Jala targoar do hami nangkaningan gabe padua ni suhut. Mauliate ma di Tuhan. Ingot do hami di poda ni na gumompar hita i. Molo marsitaonon sada sian pinomparna i, ingkon rap marsitaonon do di hita saluhutna. Huilelahon hami do di bagasan partingkian on. Ro do hami abang hasian. Nian sai goarmi hudokkon hira na subang do huilelahon. Alai songon i ma haroa partordingna di bagasan partingkian on. Tangiangnami mewakili keluarga besar si Raja Naembaton, sai hatop ma dapot sininta ni roham ate, abang ate. I ma tangiangnami tu Amanta Debata. Anggiat marhitehon i di na ro hami tuson, di na buhul tangiangnami, hatop nian dialusi Tuhanta banua ginjang, abang da. Songon i ma dison nangkaningan, songon na ihatahon ni bapanami dison, molo hami marbapa do tu Sigalingging on ate, songon hami. Dison do iba pungu hami sudena, satolap gogonami. Anggiat ma ditambai Tuhan di hita angka pasupasuna. Jala boi nian tu ari na mangihut, atamba midukna angka pansarian di hita ginompar ni ompu i. Asa boi lam tu magodangna. Molo tung songon dia pe marsogot na tubu ulaon di tongatonganta, boi nian lam renta hita saluhutna. Jala boi nian lam magodang na naeng sibaenon ni tangan laho manungkol angka na humurang i. Alai i do poda ni ompunta na parjolo ate, ingkon marsitungkoltungkolan do hita, tung songon dia pe partinaonan di hita saluhutna. Songon i ma hata sian hami. Molo tung pe songon on dope na boi tarpasahat hami annon tu hamu, mangurupi di partuaon ni dainang na tahaholongi on, ba Tuhanta ma na mangalehon sude di hita pasupasuna. Mauliate. Ro do hami haha dolim, i ma sian si Raja Naembaton. Boru bere dohot ibebere. I ma na turut do hami dohot mardukacita, i ma di parmonding ni natuatuanta on. Jadi tung songon on pe di haroronami anggia, torop so piga hami, dohot angka borunta dohot angka ibebere, las ma roham. Jadi siala ni i anggia adong do dipapungu hami saotik, ma songon turut berdukacitanami, asa songon hata ni natuatua na mandokkon, tintin na tinopa, hodong las ni ruma, tung otik so sadia pe na boi tarpapungu hami sian haha anggim, sai Amanta Debata ma na manggohi di ho pasupasuna. I ma tutu. Adong dope na marhahamaranggi, adong dope na manambai. Na marhahamaranggi mardongan tubu dohot haha ni partubu, laos mangihut do sian PPRS Kecamatan Sumbu dohot Parbuluan Onom. Na hombar tusi amang, baen jo asa sitorop dangkana, sitorop rantingna. Asa maminta ma ulaon di sarimatua ni dainang on. Torop ma di hami pompar ni hahana, torop ma di hami anggina, maribur hami na marhahamaranggi, dohot di boru nang bere ibeberena. Dapothon amang na hombar tusi. I na patuahon i ma omakta na sarimatua on. Anggiat ma tutu marhitehite di ulaonta sadari on asa martantan ma baringin, marurat ma jabijabi, horas ma pardalandalan, mangomo partigatiga, tu horasna ma hamu saluhutna angginami da. Ima tutu. Molo pe nunga dipasahat nangkin sebagai ketua ni PPRS Kecamatan Summbung Loak Parbulan Onom, molo pe terlambat, na kebetulan na mulak sian Parlilitan do ahu ampara. Jadi anggiat ma tutu di pudipudian ni dainang on, sada ma rohamu saluhutna, maradophon angka raja ni hulahulanta asa las roha ni tondi ni omakta on da. Songon i ma hata na molo pe tung songon i haroro ni PPRS, ndang boi sude, molo uhumna ison do. Jadi anggiat ma tutu semakin majuna PPRS, Parsadaan Pomparan Raja Sigalingging na adong di Kecamatan Summbung on, las ma roha ni badanmu, las ma roha. Molo anggaran i hita do mambaen, hita do manjalo. Unang iberekhon nilai na i da. Mauliate ma di ho ampara, sai sehat ma ho tu joloan ni ari on. Songon i ma hata sian hami, sian ahu. Mauliate. Angka ampara doli nami, haha anggi nami saluhutna, Sigalingging, Sitanggang, Sidauruk, Manihuruk dohot pomparan ni Ompu i Si Raja Naiambaton, boru, bere, ibebere. Diuli lagumu maradophon hami bona hasuhuton. Di naung ro hamu, songon manungkolungkoli dohot mangalean angka hata poda. Anggiat ma hujangkon hami i saluhutna. Tu ari angka na mangihut on sisada tangiang hita, asa gabe torop maribur hita saluhutna pinompar ni ompunta. Tarlumobi di angka silua ni tanganmu na manumpahi dohot na mangurupi hami, ndang tarbalos hami, anggiat ma tu ari angka na mangihut on dipasupasu Tuhan angka na taula, ganjang umurmu angka ampara doli, asa adong na maniroi dohot na manuturturi hami. Ima tutu. Jadi songon i ma songon hata pangampu sian hami bona suhut bolon. Berangkat hami manombanomba sian hamu inang angka parjambaron. Jambar ni suhut dua sian bona ni ombaomba, ulian tondi. Tu hami na marhahamaranggi marga Sitanggang manjalo. Ulian tondi ma di hita molo marulaon anggi dolinta. Unang idokkon ke nangkin secara pribadi do ho mandokkon bapanta halak on. Annon pe manortor ma annon. Alai sian hamu. Parngingian ma tu Si Raja Naiambaton. Asa boto hamu mangaturhon i, tu boru ni Sigalingging dohot berena baen hamu jambar, tu boru ni Sitanggang dohot berena ni Sitanggang baen hamu ani jambar, tu boru ni Si Raja Naiambaton dohot berena baen hamu jambar hani. Tamba jambar ni PPRS, nang sian dia pe taho. Songon i ma. Asa laho, jadi songon i ma di naung ro hamu maniukniuk dohot manabebe, hami pe balosan nami ma i. Amang parmusik nami. Baen ma jo gondang. Asa marsipasahat dame hami saluhutna na marhahamaranggi asa torop maribur, asa husiusiuk hami angka ampara doli nami on. Baen. Jolo ma inang. Adong na so sahat parjambaron di hita na marhahamaranggi, tarlumobi di borunami, berenami. Gabe jala horas. Di ulaonta ulaon sari matua nunga simpul di hita na marhahamaranggi. Mardongan tubu do hami partubu, i ma na gabe paidua ni suhut. Di salaon amang pandenami. Gabe ma, gabe. Asa paujungonnami ma acara on, asa tinahu mual tio, binahen ma tu panuatan. Baen ma sitiotio, baen di bagasan hasahatan. Dapothon amang pandenami. Hujou hami ma di raja i hulanami, tulangnami siboru dohot tulang na robotnami, sapardalan ma hamu angka tulang dohot marga Droto. Marga Siborok tu pogu ni alaman na laho pasahathon angka pasupasu. Baen ma jo gondang paramonomon i bah. Jadi songon i ma amangboru. Ala kebetulan huboan asa hupasahat hami jo inna rohangku si parbue ni tondi boras pir. Gabe tulang, gabe. Iya. Jadi langsung ma hulala tu hamu amangborunami, pintor jalo hamu ma tu ise ma hasahatan. Musik ma ibaen pasahat hamu, jalo hamu angka borunami, angka boras pir ni boru ni hulahulanta. Baen hamu ma, pinta hamu ma gondang na so pasahat hami boras pir on. Nang dohonon hamu hatana. Nang dohonon hamu hatana. Di amangborunami. Gabe tulang, gabe. Parbue pir. Hatahon tulang jo parbue pir i, asa hot tu hulahula hami, olo, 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 olo. Asa hupasahat hami parbue pir na binoannami, asa sidohonon disi, asa pir saluhut angka parsambuhon ni on tinading ni ibotonami on. Jadi molo tung pe songon on artina rupani na boi tarpasahat hami, sidohonon disi, asa pir ma inna pongki bahulbahul pansalongan. Asa pir saluhutna tondi ni amangborunami, lujulujuna manang angka pansamotan. Emma tutu. Jadi songon i ma di hamuna parmusiknami. Asa hamu boru i, jalo hamuna boras pir. Jala mangarade ma hamu borunami disi. Gabe tulang, gabe. Jadi hulala songon i nama amangboru ate. Gabe tulang. Tu parbue hilala roha, tu hata ni ulos nama amangboru. Gabe tulang. Jadi songon on ma amangboru. Gabe tulang. Asa mangarade di saluhut pinompar ni iboto nami on, songon i nang hamu sude saluhut amangboru nami, asa hutorda hami ulos parhitean ni pasupasu na naeng sipasahaton nami. Gabe. Tu hamu saluhutna amangboru. Goari tulang ma. Terlalu jauh kan on. Jadi sada ma amangboru tu pahompu panggoari ni iboto nami on. Pahompu siboan goar. Siboan goar. Unang jo hamu panggoari jo. Siboan goar. Siboan goar. Sama roha ni amangboru manjangkon i, sai anggiat ma marhitehon hata ni ulos on, asa gabe songon na nidok ni natuatua, pinalu giringgiring inna di manogot ni ari Minggu. Asa saur matua sude pinompar ni iboto nami on sahat tu na beriringiring pahompu. Emma tutu. Las songon i pe, amangboru na boi tapasahat hami, apala di tingki on, patung las ma roha ni angka amangboru nami saluhutna. Gabe tulang gabe, baen musikna. Parmusik. Bajo, amang. Oh, ya, pehon. Hupasahat hami, ulos tohot do i. Jadi ala kemungkinan adong do diboan angka dongan tubu nami, baik nang hulahula nami annon, ulos holong ma artina sian nasida. Gabe. Jadi molo tung pe annon tu marsasahalak ipasahat nasida i, ulos longkot ma goarna amangboru. Asa longkot angka panggabean dohot parhorasan. Hami dongan tubu ni Siboro na sian Pangguruan, hudok hami hata nami saotik. Dohot bona ni ari Pintu Batu. Sahali masuk ma hamu saluhutna. Pargomgom dohot tulang Sidebang, tong marga Sidebang, sapardalan hamu tulang. Songon nidok ni natuatua, molo sada pe hamu na dapotan, naung dapotan do hamu sude da. Jadi molo tung pe adong dope na naeng manambai sian hita marga Siboro na adong dison, tambai hamu manang marhata purba pe. Pomparan ni ompu i. Hami ro dison mangihuthon hulahula marga Siboro, laos mangihut ma sude boru, bere, ibebere sian pinompar ni Ompu Toga Simamora. Tung songon dia pe annon amang di haroro nami, songon ganti ni ilu manetek sian hami, ba hata nami di hamuna, anggiat ma dipasupasu Tuhan keluarga na tinadingkon ni natuatua on, lam ditambai ma di hamuna angka silas ni roha di pudipudian ni natuatua on. Songon i ma hata tangiang sian hami paribanmuna pinompar ni ompunta si Toga Simamora, tarlumobi mangihuthon hulahula Siboro. Songon i ma hata saotik sian hami. Mauliate ma, annon di na pasahat ulos hulahula i ma, disi ma huihuthon hami sian pudi pasahathon tanda turut berdukacita nami. Mauliate ma. Gabe rutu di bagasan tingki on pasahathon tangiang nami tu Amanta Debata marhite ulos di pangkataionta di bagasan di na bodari. Alani amangboru, asa mangarade hamu dison, tolu ma anak ni namboru on asa ro nasida tu jolo, sada tu pahompu, sada tu parsanggoman tu pahompu anak dohot boru, opat, sada tu na marhahamaranggi, jala sada ma i tu borumuna, manang pe tu namborumuna. Olo. Baen hamu jo na hombar tusi. Annon di. Wah, terpenuh. Jadi songon di hamu amangborunami, angka pargellengonnami saluhut, lumobi manang di berenami marga Sigalingging. Jadi hulala las disi ma hupasahat hami angka holongnami, holong ni angka ibotonami, tu angka paribanna na marpariban. Tarsongon i ma hulala amangboru. Gabe tulang. Jadi songon i ma di hamu na parmusiknami. Asa ro hami manambi-nambi pargellengonnami on, baen jo amang gondangna na hombar tusi. museum hami angka tulang nami on, baen ma jo na hombar tusi. Amplop balga dua. Songon i ma di hamu. Sai on maracara ma tulang Sidebang, na manggabe na manggompar Sidebang dohot marga Pintu Batu. Songon i ma di tulang nami marga Sidebang dohot na manggompar di hami marga Sigalingging on, bona suhut on, dohot Sidebang. Dohot tulang, bona tulang nami. Pintu Batu. Ro ma hamu angka tulang. Dohot tulang ni angka bapanta, dohot ompung ni bapanta. Baen jo gondang podompodoman di raja ni hulahula nami angka datulang on. Ate. Parjolo sahali mauliate tapasahat tu Debata. Di partingkian on nang pe hita di bagasan habot ni roha, boi hita marsada ni roha mangkalashon lotunglotung ni ibotonami. Di hamuna amangborunami, dohononnami, lumobi ma di amanta raja inang soripada na hudapot hami di huta on, denggan do adat i saluhutna di ingananna be. Alai mandok ma hami, sidapot solup do amang anggo na ro. Bohana ma asa di huta on, i do ihuthononnami. Gabe tulang. Jadi nuaeng pe manungkun hami di hamuna amangborunami, bona hasuhuton, boha, jolo hupasahat hami do boras pirnami asa parhitean ni angka pasupasu, amangboru. Annon ma hita tingki pasahathon parhitean ni pasupasu, pasahat hami angka hata na uli na denggan ate. Olo, hata ni boras pir i ma jo. Jadi nuaeng pe, andorang so huhatahon hami hata ni boras pir, jolo hupasahat hami ma jo boras pir na huboan hami. Adong do dison huboan hami di gampigampi angka nantulangmuna boras pir sian Silalahi. Asa hupasahat hami on, amang pandenami. Asa hupasahat hami jo boras pir di angka borunami, berenami, nang laenami, ibotonami dison. Ba, anggiat jumpang songon nidok ni natuatua, pir pongki bahulbahul pansalongan, asa pir tondi ni borunami, ibotonami, laenami, berenami saluhutna dohot pahompunami, lujuluju nang angka pansamotan. Baen jo gondang na pasahathon boras pir i. Iya. Masuk. Masuk, masuk. Masuk. pir di na hupasahat hami di hamuna pamoruonnami. Tong do ulahonnami songon na mangusabotohon, ba pir ma inna pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna, lujuluju ma nang angka pansamotan. Emma tutu. Songon i ma hata ni boras pir sian hami. Na lolo nang pe di bagasan habot ni roha hita. Huboto hami do di bagasan habot ni roha hamu pamoruonnami Sigalingging di parlaho ni ibotonami on. Molo pe tung habot rohamuna, hal-hal na wajar do marsak iba molo marsirang na marnatoras. Alai dohononnami di angka berenami saluhutna dohot borunami, boi do marsak alai unang berkepanjangan arsak i. Alana naung saur matua do ibotonami on. Jadi angka bere, adong hupatupa hami dohot di borunami parhitean ni pasupasu. Unang dibereng hamu sian hapalna manang tipisna. Unang dibereng hamu sian argana. Alai las ni rohanami mandapothon hamuna marhitehite na jumolo dijou Tuhanta ibotonami on tu surgo hasonangan i. Anggiat nian marhite angka pasupasunami annon di hamuna, ba jumpang angka na jinalahan dapot angka na niluluan. Hombar tu konsep na ro tu hami amangboru. Gabe tulang. Sipasahatonnami parhitean ni pasupasu. Na parjolo sahali, tu anak ni ibotonami on, namborunami on, tolu, tu jolo. Gabe tulang, gabe. Termasuk tolu. Pamarison dua ma tuson, sada tu anak, sada tu boru. Pomparan. Ia, pamarison. Na marulaon on do rapasi. Sian hamu do on siapa on ate? Daong. O, dua simarison? Oh, lae na hinan singkat. Olo, ia. Olo. Ia, ia. Oh, nion ma boru, nion ma baoa. Ah, salah, Pak. Olo. Baru tu pomparan ni ibotonami na Sardi, sada ma tu anak, sada ma tu boru. Tuson hamu. Ah, dos ma rohamu da. Amang pandenami. Gabe, gabe, Pak, gabe. Pasahathon ulos sitorop rambu ma hami. Parhitean ni angka pasupasunami di angka berenami on. Baen ma gondang na hombar tusi. Tarik, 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 bos, tarik. Iya. Iya. Sidebangun dua tohapnami. Gabe tulang. Ba nunga sahat be sada. Sada ma hami pargomgom manang panggompar muse. Jadi molo hami Sidebang Ompu ni Ari sian Guruta on saluhutna do hami na gabe panggompar manang pargomgom di halak on. Gabe tulang. Alai ingkon Sidebang Ompu ni Ari do, ndang saluhutna Sidebang. Jala ndang saluhutna muse Sigalingging hami panggomparna, alai anggo halak on na sakambona. Jadi songon i ma, laos sahali mandok hata ma annon hami amangboru, jumolo hupasahat hami ma jo adatnami sian pargompar ate, panggompar. Songon i ma hilala rohanami, tu jolo ma ulu gordang. Iya. Pomparan ni ompungmu na gabe panggompar di hamuna sian Sidebang Ompu ni Ari sian Guruta on. Hot do i di hamuna na sakambona saluhutna hami na gabe pargomgom manang panggompar di hamuna. Ra nunga dibereng-bereng-berengku molo tung ro pe maradat tu Silalahi. Dison holan sada do na boi dipatupa hami ulos di hamuna sian panggompar manang pargomgom. Asa sada hamuna songon daion aek, unang dua songon daion tuak. Sada rohamuna tu dolok tu toruan, sada rohamuna masipasarisarian di angka na marhahamaranggi. Molo pe tung sada hupasahat hami, marsada ma tondi huruma, las ma rohamuna ate. Amang, ya, molo songon on ninna rohanami, adong do marhasuhuton do memang hasahatan ni ulos. Alai tong ma diirikkon angka hahaanggina, songon na sian Silalahi, so sia, masuk hamuna na dua, si Polmen dohot si Ono. Dongani hamuna. Di hamuna amang pandenami, asa hupasahat hami ulos sitorop rambu, ulos na ganjang, asa ganjang barita gabe, ganjang barita horas, torop angka pomparan ni beberengkon tu joloan ni ari on. Baen jo ulos, gondang na hombar tusi pasahathon ulos on hami. Iya. Alai hami ndang talup, ndang pulut rohanami. Nunga pola hugora hami nangkiningan, molo pe tung dijua hamu, ia jua-jua na uli, alai anggo hami ringkot do rohanami. Tu jolo ma jo panuturi ni ulaon. Tung na boha pe na boi tarpatupa hami, las ma roha ni amangborunami. Amang pandenami, painte jo. Asa hupasahat hami ulos sitorop rambu, ulos na ganjang on, anggiat tu joloan ni ari. Hipas-hipas amangborunami on ganjang umurna, asa adong maniroi-niroi saluhutna di angka keluarga besar Sigalingging. Molo pe tung songon on ate amang natua-tua, amangboru na burju, na boi tarpatupa hami, las ma roham ate. Baen gondangna i. Iya. Mauliate ma di amangborunami Sigalingging margana. Dison ahu jongjong songon na mewakili hula-hulamu bona ni ari. Hurasa molo angka amangborungkon sebagian pasti ndang ditanda bona ni arina. Apalagi hamu angka laengku na poso. Alai on ma kenal pertama, on ma sampai terakhir. Unang lupa hamu. Olo tulang, olo tulang. Maksud tu hata mangelek. Olo tulang. Jadi ulos na tarpasahat hami sian bona ni ari, ulos rahut-rahut, holan sada do amangboru. Sai anggiat ma mangarahut di hamu sude angka keluarga Sigalingging on. Gabe tulang. Olo. Pinjam, pinjam. Oke. Baen amang pandenami. Oh, amang pandenami. Daothon gondangna i. Baen ma hatana. Oke, mauliate. Adong dope sian barisanta na naeng pasahathon angka parhitean ni pasupasu sian rombonganta, ndang adong be? Taulahi di ginjang i saluhut, mauliate di Tuhan. Mauliate dipasahat rohanami di hamu amangborunami, namborunami, laenami, ibotonami, nang ibeberenami saluhutna. Di partingkian on toho do i hita di bagasan habot ni roha, di parborhat ni ibotonami, apala di tingki on di paunjau ni Tuhan. Ndang tahi ni jolma, alai sangkap ni Debata do na saut. Songon na hudok nangkiningan, molo pe tung marsak hita, wajar, somal do i ala sirang marnatoras, sirang na marhahamaranggi, sirang na marompung, na mareda dohot saluhutna. Alai pangidoannami, asa tumibu hamu tarapul sian arsak ni roha i. I do asa hupasahat hami nangkiningan ulos apulapul, ulos apu silu, ulos siganjang rambu dohot sitorop rambu. Asa anggiat nian tu joloan ni ari, tibu hamu tarapul, ganjang barita gabe, ganjang barita horas di hamuna. Molo songon di angka beberenami on, santabi ate. Di tubu ni laenami na tolu, lae si Kander, lae si Oskar, dohot lae si Kadir. Ndang pola memang sude hutanda hami. Jala hamu pe ndang pola itanda hamu hami. Alai dohononnami, alana hami tulangmuna huhut muse panggompar di hamu, aha pe na masa di hamuna tu joloan ni ari, ndang boi ndang hadir hami. Molo boi, pangidoannami, molo tung adong ulaon na metmet pe diboto hamu, molo targokhon hami hamuna, asa dohor, asa jonok partuturan i. Ro hamu angka bere. Ro hamu. Tulangmuna, nantulangmuna, di angka laemuna, dohot baomuna, tandai hamu. Molo sebenarna, molo songon tutur si hami tu ibotonami on, marboru nama hami. Marompung nama hamuna. Alai i ma di paradaton on, molo di parboruon dohot di hulahula, amangboru dohot tulang, somal ma i. Alai asa tangkas diboto hamuna, i ma pangidoannami, molo tung adong di angka ulaon di Silalahi, manang tung ise pe di angka hami tulangmon, ro hamuna. Usahahon hamu bere. Molo ndang adong ongkosmuna mulak, paboa hamu tu hami. Nah, paboa hamu. Jadi pos rohanami. Jadi dohot tulang nangkiningan, ai bereng hamuna tulangmuna Pa Jensen dison, ndang boi ro tulangmuna si Firman, naung dison ma imana. Jadi dohononnami, ba, ulaon ni namborunami on, ulaon ni ibotonami on, pos rohanami ndang adong masalah di pudi. Molo mangida hinauli ni jolma sian jolo, molo ibereng bohina uli. Mangida hinauli ni ulaon di pudi, dung sae tapaborhat annon namborunami on, boha? Adong do pertengkaran di hamuna, adong do percekcokan, adong do ndang sapendapat, adong na boha? Hati-hati. Tonahononnami di hamuna, ndang diboto halak hita na pogos molo sip hita. Tung adong pe di hita marlobi-lobi, molo martongkar do hita, hona dok do na hurangan. Hati-hati. Di angka berengku ate, da. Molo adong na lobi hurang, manat. Marsiriritan hamuna, masiurupan hamuna, masitungkol-tungkolan. Asa dapotan pasu-pasu joloan ni ari. Jadi songon i ma di angka berengku, ibotongku, laengku ate, di borungku. Di ulos na ganjang dohot boras pir naung hupasahat hami, dohononnami ma simpulannami, hatanami, pir ma pongki bahul-bahul ma pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna, luju-luju nang angka pansamotan. Emma tutu. Dohononnami ma harangan ni Simalungun, parsobanan ni Simamora. Pininta ni ulaon sadari on, sae ma di hamu angka na lungun, sai ro ma angka las ni roha. Emma tutu. Tu pilo-pilo na jagar inna, tu pilo-pilo na madungdung, sae ma di hamu angka na lungun, sai ro ma angka na jagar. Emma tutu. Antong tu dolok parbubuan, tu taruan partanggalan, dung tataruhon annon namborunami on, jumpa di hamu angka na niduluan, dapot ma angka nijalahan. Emma tutu. Antong sahat-sahat ni solu ma inna, sahat ma tu bontean ni Tigaras, toho ma antong di rondang ni bulan. Nunga sahat dipature hamu, tapature lotung-lotung ni ibotonami namborunami on. Leleng ma hita mangolu jala horas-horas, tongtong ma hita diramoti Tuhan. Emma tutu. Songon i ma hata na jempek na boi pasahat hami, parhitean ni pasu-pasunami di hamuna. ba na marlobi hurang marsimaafan hita, mauliate, gabe ma jala horas amangboru. Angka na marlobi hurang ate, marsimaafan hita, asing inna ladang, asing sihaporna, asing huta, asing paradatonna. Jadi molo tung marasing-asing pe adat i, denggan do saluhutna di ingananna be, sidapot solup do na ro ninna. Ba hombar tu na masa di huta on, ba huihuthon hami. Jadi hami ma nuaeng naeng ro mamoholi hamuna amangboru ate. Gabe ma tulang. Ya, songon i ma. Amang pandenami, asa naeng ro hami mamoholi simanjujung ni angka berenami, borunami, nang ibotonami, apala di partingkian on, asa pohol-pohol na uli, pohol-pohol na denggan i, asa tampe angka rejeki di saluhutna pamoruonnami on. Baen jo gondangna bah, na arang-arang dairihon ma jo. songon dia pe somba ni uhumnami, las ma roha ni dagingmu, dalanmu martangiang ma i tu hami angka anak pinupusmon. Songon i ma pandohannami angka tulang na basa. Gabe amangboru, gabe. Alai pe so ro hami, tulang na basa, tulang na lagu di ria rajanta na bodari. Dung sae annon tataruhon dainang na huhaholongi hami on. Tongtong ma ingkon pasahatonmu angka pasupasu na uli, pasupasu na denggan di tonga ni bagasnami. I ma pangidoannami, patangkosonnami do hamu tu tonga ni bagas. Tarlumobi ma di tulangnami si Debang. Mauliate ma tulang. Gabe, gabe amangboru, gabe. Amang parmusiknami. Alai nga marroha ma hami manombat ompungnami on, i ma tulang ni bapanami on, dohot na manggabe na manggompar di hami, si Debang dohot Pintu Batu on. Baen ma gondang na gompar tusi ma. Oh, iya. Amang pande nami, di naung une hami di na marhula boru, masiolooloan songon ogung na uli, jala uneune songon suara ni sarunemi, nunga masipatariparan hata hami di angka hata na uli na denggan, anggiat ma masumasu Amanta Debata dilopokhon i di hami angka na marhula boru, lumobi di pamoruon nami Sigalingging. Nuaeng pe di partingkian on asa hupaujung hami di tortor nami. Asa anggiat jumpa songon nidok ni natuatua. Tinahu inna mual tio binahen tu panuhatan, baen ma di hami sitiotio laos padomu ma tu hasahatan, sahat gabe sahat horas. Baen, pasahat.